Kayaknya gua harus jadi tukang galon dah. Jangan suka kumat dah, penyakit lu, Bi. Tahu nih, nggak jelas lu. Udah jam berapa ini? Udah sono, jemput si Gianya, Yot. Oh, iya ya. Ya udah, kalau gitu gua jemput dulu ya. Iya, hati-hati ya. Jangan lupa beli telur, Yot, di warung Madura, kek. Suruh si Gia beli pakai duit dia gitu. Iya. Halo? Iya, Kak. Kamu di mana, Kia? KP aku udah di depan nih. Oh, iya ya, Kak. Ya udah, aku keluar nih. Ya udah, aku tunggu ya. Iya ya, Kak.